Di bawah naungan Lazuardi Jawa yang biru. Warisan leluhur nan arif mengalir sejernih embun pagi. Sebuah kisah tentang riasan pengantin. Tradisi yang turun-temurun menjadi jembatan antara harapan dan doa. Lebih dari sekedar perayaan adalah penghormatan kepada leluhur. Mereka merangkai mahkota ciptaan alam. Tiap kelopak bunga, tiap simpul benang, dan tiap-tiap tarikan kuas di wajah pengantin adalah doa yang dipanjatkan dan harapan yang disematkan. Duh, iki tenan, Bu. Wis to, Nduk. Iki wis turun temurun. Ora kabeh gelem poso lan nirakati. Jadul nemen iki, Bu. Kulo nggih pengen sami kali rencang-rencang. Isin, Bu, lah didelok kare rencang kulo. Wis to, Nduk, rapopo. Sing penting ku pas acara wong-wong do pangkling karo awakmu. Manut to wae to. Di setiap simpul yang dirajut, doa meresap serupa hujan yang memeluk bumi. Sang maestro kecantikan dengan tabah menyelesaikan karyanya yang magis. Dalam hembusan paripurnanya, proses temanten menyatukan yang kasat dengan yang terlukis dalam mistik. Bagaikan Dewi Sri yang turun dari singgasana surgawi. Keindahannya bukan hanya untuk dipandang, melainkan untuk dirasakan hingga ke dalam kalbu.